Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, dimtang ni Hepe iti dagos ni Diana. Sana nagustuhan ti balasang ti panagsarita ti Hepe. Iso a pinapanaw nan daytoy. Napanunot ni Diana nga agbayad langan iti private detective amang sapol kani Ruben. Nakuna na pay nga iti kanito ang makita na ti baro ket sumurutan daytoy. Impakamumot dayta at dagos ni Ansing kanila kay Ignas. Nakuna mo ti lakay asana mabalin nga ramidan dayta ni Diana. Gapo ta masingalang ti plano da Ruben nga gibalas. Iti sabali abangir, madandanagan pa lang ni Doña Dolores. Gapo iti posible nga irarout da Ruben, Ken Lindon. Kabayatan na, agururay ni Bakat Ansing iti pagbaludan. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Dito'y matla pagbaludan tinakay pupukan idi ni Ruben. Ay, uraya kung dito'y visiting area ni Leon nagayem ni Ignas. Diyak kamuti lang aday dya, Leon. Kung na ti jail guard ngagturong kanon dito ayan ko. Itay pa'y nga rurayak ngamsan mutin ngagparang. Siya ka dito, Rurayam. Ha? Nagtaer alalaki. Kan maskulado. Ay, si kaka din ni Leon. Wen, siya nga rod. Anya ka dito masapol mo kanyak. Ay, siyak gayam ni Anselma. Wano, awagan naklangan ni tinagan nga Ansing. Makialamano akin ka. Ay. Maragsakan na ka makamamukan ka, Ansing. Ha? Oh, nagsikil ti imam. Leon. Pasensya ka, Ansing. Talaga na sikil ti imak. Ay, ibaga kung tigagarakan ka, Leon. Gayam ko ni Ignas sa gayam mumut. Anya? Iso tinang ibaon kanyak dito, tapno kasarita ka. Kasta ka di, Ansing. Wen, Leon. Ada mamuk nga abogado ang mabali na tumulong kan ka. Tapno makarwar kan dito pagbaludan. Ha? Day tatagbay so, Leon. Nadagsan ti kasok. Tung palbihag ti sentensyak. Anya? Sana ko na basta makarwar pa dito pagbaludan. Di mo maibagaday ta, Leon. At dadagiti abogado ang mga dala na imbagiti kasum. Nadakamatan kanyak ni Ignas. No apay na ibalod ka. Amok no sa dino ti ayan tinakaitan naman day di agilang amayo. Ruben, Lindon. Kaya't may amakita tinakaitan naman day di agila nga amami, ang kalignas. Sakbay ti irarout may ti mansyon nga ayan ita ni Mr. Fortesa. Makita mi pa'y kanimanong Lindon tinakaitan naman day di agila nga amami. Saan aparikot day ta? Agan-an na tayo laang iti ipapantayo iti nakaitan naman dagiti dadakalyo. Apay anas kan ti panaganad tayo. Saan akampusan to tinakaitan naman dagiti dadakalyo? Anyat ka't mo asawan, ang kalignas. Intabon mi dagiti dadakalyo iti may sa lugar. Iti lugar dagiti notoryos at tao. Anya. Sakbay amakadanon tayo iti dayjay a lugar. Nasken nga adya imat tayo amakan. Anya? Notorious at tao ti agnanad iti dayjay a lugar. Kunam, angkal? Wan Ruben. Babarkada day di agila. Dagiti notorious at tao iti dayjay a lugar. Anya? Amok matkit di amin ida. Napagnunumuan dagiti babarkada day di agila. Nga iti laangan lugar dati pakaitan naman ti gayam da. Kastagayam. Wan Ruben. Dumngag kayo adwa. No kayat yu amakita tinakaitan naman dagiti dadakalyo. Mangisaga na kayo pa'y iti taraon. Apara ka dagiti tattao nga agnanaad iti dayjay a lugar. Agtultuloy lata ti operasyon dagiti illegal a negosyo. Nga oray no adda aglaeng diti mansyon, honey. Nasaya at nukasta, honey.
Sana lapad dagiti kabusor mo iti panagduras ti negosyom. Talaga ba't? Agbuteng metla rumaot da Ruben ken Linton. Gaputa nagado dagiti buyot ko ang nakabantay itaglawlaw. Sa bagay, Ammo ni Linton ang nagado dagiti buyot ko. No agtignay da amin, sigurado ang matay ti asino man niyagdursok a rumaot diti mansyon. kasano dagiti daduma pa'y a hideout mo, honey. Bambantayan dagiti daduma pay a buyot ko, honey. Mabit lang, tabilinag dagiti buyot ko. Ta i-deliver dan dagiti kontrabando. No day ti planom nga aramidan. Sa anak nga agkadkad, Senyorita Diana. Talaga akayap ko na makita ni Ruben manang salya. Aramatak ti kwartang. Tapno matulungak ni Ruben. Ngam, kasano nga aramidam dayta? Kat aglamlamang ita ni Ruben. Kaya't nakalapdan ni Auntie Ansing amang sapul ka ni Ruben. Nakuna na kanyak adjakon ituloy ti agbayad iti private detective amang sapul kan ko na. Anya? Agsaysayang aklakano iti oras kan panawan. Adamot kit di punto ni Manang Ansing, Senyorita. Ha? Maawata kon ti kayat ang mapasamak ni Manang Ansing. Madamapay lang amin nga agibalbalos ni Ruben kadagiti kabusor. Manang salya. Kalpasan ti panaglibas ni Ruben iji pagbaludan. Dito'y adagos ti nagkamangan na. Apagbiit ang nagsarita da ni Ignas. Nangagkuti ko na ni Ruben, akayat na ti agibalas. Manang? Para mutla kanukan ka, kan kada tayo ti araramidan na. Nukas pangarigan agbaligi ni Ruben iti panagibalas na. Magunod tayon tumatan tinamnama. Agyaman na kiti tulong nga ipapaay mo, Ansing. Saan pa yada ito iti maudi a panagsarita ta? Wen, Leon, baliwak tumanan ti sumarungkarkan ka. Idanon mo ti kablaaw ko kinigna sa gayem ko. Wen, makadanon kan kwa na dayta nga imbagam. Nagmayata denggen ti busis mo. Ha? Busis ti malalaki. Kasta ti kayat ko abusis ti lalaki. Makapainlam. Anya? Ada ka di pa'y asawam. At da idi nagbalin na karelasyon ko. Ngamsan kami ang nagbayag. Nagsina kami matlang. Good nga rod. Ha? Anya agod. Iti kayat ko asawan. Sana kun ngagbayag, Leon. Baliwan tan tumanin tagsarita. Marikrik nakpailaang tibara ti dakulap ni Ansing anak ilamano kanya kitay. Maragragsakanag, gaputada tumulong iti kasok. Nasaya tagayim ni Ignas. Di naklat ta malipatan na tulungan. Hustumat kiti Nansing. Nasken amalukatan man ti kasok. Tapno maadala na imbag dagiti abogado. Ado ti pinatay ko. Ken natiliwanak iti adu apaltog. Panagpatay, ken panagimat iti paltog tinagbali na kasok. Inyulog ti korte titong palbiag a sentensyak. Iso nalibagan ang makarwarak pa'y dito'y pagbaludan. Nakasaganan dagiti makan nga imatan tayo iti lugar dagiti notorious at tao, ang kalignas. Nasaya at no kasta, Lindon. Kunak no iti Campo Santo tinakayta naman dagiti dadakkalmi. Saan matgayam? Ilawlawag kung tupay kada kayo ti amin. Tapno ad-adda pa'y amaawatan yo. No apay nga iti dayjay a lugar tinangitan naman mi iti bangkayda. Ang kalignas. Ala, mapantayo nga rodin iti lugar dagiti notorious. Ruben, Lindon. Auntie Ansing, sa dino tinagapwang. Kanayon ka arumwar. Ada nang banagan ti rurwar ko, Diana. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Auntie Ansing. Nakita kun ti soulmate ko.
Anya? Lalaki ana baneg ken nagmaya ti busis na. Kasla busis ti singer. Nalaing siguro ngagkanta ni Leon. Leon, tinagan na? Wen, Diana. Nagan tinarungsot nga ayop. Nakamamuam ka ni Leon, Ante Ansing. Agwa. Namamuk iti may sa lugar, Diana. Anya? Nagtaer ni Leon. Nagtayag pa'y lalaki. Ay na, kabalanak day jeng awitin. Isuti kayat ko para kaniya. Senyorita, agayat samot na ni Antim nga Ansing. Wensa, manang salya. Nadlaw ko day takan kwa na. Kitaam tila nga na nakatugaw. Pasaray umisem ken agpampanunot. Sabali ita ti awran ni Ante Ansing. Nakaragrag sa. Celia, umay ka man biit. Aday bagak. Uwan manang Ansing, umasidag akon kan ka. Kita man no magbagay ko ti lipstick ko, Celia. Nan, kita at man manang Ansing. Mm. Bagbagay mo. Agminar ti kinapintas mo. Agiyaman nak. Kita man ti badok no bagbagay kumitlaeng. Bagbagay mo mutlaeng, manang Ansing. Ay na, agiyaman nak manen. Dahil make up ko nga. Kitaem no bagbagay ko. Bagbagay mo, manang Ansing. Nagpintas ka. Magbagay kumitgaya mamin nga insuot ko. Uray saan kagaya man nga inayaban, Silya. Anya? Ay, joke only. Di ka kumamasay ritim bagak. Maragsakan lang amin. Sa dino ngamin ti papanam, manang? Sa anak pa arumwarita, Silya. Inton bigatak pa arumwar, tagkita kami iti soulmate ko. Anya? Impadas ko lang dagito no bagay kumitlaeng. Talaga abagbagay mo amin dagita nga insuot mo, manang Ansing. Apayajak matan may waksi ti isip ko ni Ansing. Isumitlatan ti mapampanunot ko. Anya ka din da ito yung marikriknak. Damo pa'y lapan nakakita kan ko ana. Nakarikna ako ni tinagpayduma. Sana mabalin. Ang mga nuad dan asawa ni Ansing. Makabasulak lang. Kumusta nga tamat ng Ruben kanignas? Sapay kumatagbaligi damang parmak kadagiti managdakdakas. Awanak kumamot iti pagbalutan. No sana kalimaban iti grupo ni Mr. Fortesa. Dayjay a Fortesa ti makagapo. No apay ang nakabaludak. Agpakniak kuman iti dede agundaway. Kalpasan ti panangraot ko iti grupo na. Ngem na itimbre nakon kadagiti otoridad. Adayon da iti alugar ang kalignas. Wen Lindon, agsagana kayo. Saan tayo abasta makastrak iti lugar apapanan tayo? Seryoso ka makisarsarita ang kalignas. Kasla da pagamkam. Puno dahit anapaliw mo kanyak, Ruben. Ah. Agsipot kayo lang iti aglawlaw, Lindon, Ruben. Adayo pa'y tipagnaan tayo. Sakbay amadanon tayo ti lugar dagiti notoryos at tao. Anya? Di kay kadimas daaw. Awan ti kabalbalayan dito'y nagsardengan tayo. Dua nga oras apagnaan tayo ti kabakiran. Sakbay amadanon tayo ti lugar apapanan tayo. Ang kalignas. Nabayag apanawon ajak napan iti dahito e lugar. Isu ajak meten kabisado. No sa dino tinangimuntaran da kadagiti palabog. Palabog ko nan ang kalignas. Wan Ruben, saan la palabog ti adda iti dalan tayo? No di kat bomba ti adda iti aglawlaw. Anya? Isu anas kan ti panagan-annad. Surutin yu laangan ti pagnaak. Tapno saan kayo ama isagmak. Sumardang kayo,
Ruben, Lindon. Anya tinakita Uncle Ignas. Awan ti aggargaraw kada kayo. Nasiputak mat ti panaggaraw ti ruot iti san unay nga dayo. Agalerto kayo. Ah. Amangan no kabusor tinaglamang iti dayta karuutan. Wen, Uncle Ignas. Lukas na. Saan pa yada ito yung lugar ti papanan tayo, Uncle? Saan pa, Ruben? Adayo pa iti papanan tayo. Di tayo agsigurado. Amangan no nagkutaan ng dagiti bandido na ito lugar. Uncle Ignas, saan akabusor tinaggaraw iti karuotan? No di kat alingo. Impagarup ko no kabusor tinaglamang. Mala, ituloy tayong timag na, Lindon, Ruben. Ay, una yun na ito amarikrik nak. Jakmutan malipatan ni Leon. Nagayatak samutan iti damo apan nakakita kenkwana. Ay, isumutlatan taday ti isip ko. Saan mo na mapunas? Iparik nagtuman kenkwana nga agayatak tapno ayatan nagtumot. Sana ko nagpalpalikaw tabakit akun. Nujak tumaureng agdaton. Siyaktun ti mangibaga iti ayat ko. I love you. Kunaktuken kwa na. Ken paati dugag to ti sungo kakasla mga gagken kwa na. Ang Ignas, nakadanon tayon dito'y nangato apasat ti bantay. At damatan nawagan tayo ababalay iti adayupay apasat. Asidig tayon, Lindon, Ruben. Dayta atalaong ti ayan dagiti notorious at tao. Anya? Nagaddayo ti nagdapatan ti babalay da. Kasta kami mat idi iti daydi alona. Saan ka di, Ruben? Nagdapat kami mat iti adayo a lugar. Tapno saan na kami amasarakan dagiti kabusor. Wen, Uncle Ignas. Asok ti makitak iti aglawlaw dagiti babalay. Nalabit nga dagpaskan. Kalpasan ti panagina na tayo. Ituloy tayong manantimag na. Nagadu akabosor! Awan ti agpaputo! Anya ti mapasamak iti dayta gundaway. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay, musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.